Bore da iawn i chi gyd, a hyfryd cael eich cwmni ar fore Sul fel hyn. Mae'n arfer ymhlith eglwysi Cymraeg Caerdydd ein bod ni'n rhannu siliau mis Awst gyda'n gilydd. Ac yn draddodiadol ar Sul cynta mis Awst tro y presbyteriaid yw hi. Felly mae'n gwasanaeth ni'n bore yma yn dod o eglwys y Crwys. Croeso cynnes iawn i aelodau capeli eraill Caerdydd, mae'n braf cael eich cwmni, ac hefyd croeso cynnes iawn i chi ym mhale bynnag i chi'n gwrando y bore yma. Gobeithio gewch chi fendith ym mhale bynnag yr ydych. Yr arglwydd a fo gyda chi. Gweddiwn. Holl alluog ddew i ti yma i pob calon yn agored, pob dymuniad yn hysbys a phob dirgel yn amlwg. Glanha feddyliau ein calonau, trwy ysbrydoliaeth dy lan ysbryd, fel y caron di yn berffaith a mawr hau yn deilwng dy enw sanctaidd, trwy Grist ein harglwydd. Amen. Cyfarfyddwn yn enw Duw, creawdwr y bydysawd, ffynhonnell gwir ddynoliaeth, a'n tad ni oll. Cyfarfyddwn yn enw Iesu, y gair a wneithbwyd yn gnawd, gwaredwr ein dynoliaeth bechadurus, ac arglwydd pob peth. Cyfarfyddwn yn enw'r ysbryd glân, arglwydd a rhoddwr bywyd, ffynhonnell dynoliaeth newydd, a'n hysbrydoliaeth ni oll. Arglwydd sanctaidd, cyffeswn i ni dorri dorchmynion, a phechu drwy ein hunanoldeb, ein hangrediniaeth a'n balchder. Nid ydym wedi gwneud yr hyn sy'n iawn, na charu trigaredd, na rhodio yn ostyngiedig gyda thi. Yn dy drigaredd dilea yn camweddau, golch ni oddi wrth ein pechodau, crea galon lan yn om, a chynorthwya ni i faddau i eraill fel y maddeuais ti i ni, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Arglwydd trigarha wrthym, Crist trigarha wrthym, arglwydd trigarha wrthym. Boed i ddew dreigarhau wrthym, maddau ni a'n gwared oddi wrth ein holl bechodau, ein cadarnhau a'n nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Emyn 776 o Ganeuon Ffydd, cyfieithiad o Emyn John Bunyan.
Geiriau o Psalm 24, mae'n groeso chi ymuno gyda mi. Eiddo ar arglwydd y ddeiar a'i chyflawnder, y byd ac a preswylia ynddo. Canes e fe a'i seiliodd ar y moroedd, ac a'i sicrhaodd ar yr afonydd. Pwy a esgyn i fynydd yr arglwydd, a phwy a saif yn ei le sanctaidd ef. Y glân ei ddwylo a'r pyr ei galon, yr hwn i ddyrchafodd ei feddwl atwagedd, ac ni thyngodd i dwyllo. E fe a dderbyn fendith gan yr arglwydd, a chyfiawnder gan dduw ei achawdwriaeth. Dyma genhedlaeth y rhai a'i ceisiant ef, y rhai a geisiant dywyneb di o Jacob. O byrth dyrchefwch eich penne, ac ymddyrchefwch ddrysau tragwyddol, a brenin y gogoniant a ddaw i mewn. Pwy yw y brenin gogoniant hwn? Yr arglwydd nerthol a chadarn, yr arglwydd cadarn mewn rhyfel. O byrth dyrchefwch eich pennau, ac ymddyrchefwch ddrysau tragwyddol, a brenin y gogoniant a ddaw i mewn. Pwy yw y brenin gogoniant hwn? Arglwydd y lluoedd, e fe yw brenin y gogoniant. Darlleniad cyfarwydd iawn y bore yma, un o ymddangosiadau Iesu wedi yr atgyfodiad. Iesu'n ymddangos yn gyntaf i'w ddisgyblion, yn ei bendithio ac yn cynnig iddynt rhodd yr ysbryd glân, ac yna Tomos a'i brofiad dros dro o anghrediniaeth. Ioan 20. Gyda'r nos ar y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos, yr oedd y drysau wedi eu cloi lle yr oedd y disgyblion, oherwydd ei bod yn ofni'r Iddewon. A dyma Iesu'n dod ac yn sefyll yn ei canol ac yn dweud wrthynt, tangnefedd i chi. Wedi dweud hyn, dangosodd ei ddwylo a'i ystlys iddynt. Pan welsant yr arglwydd, llawanychodd y disgyblion. Meddai Iesu wrthynt eilwaith, tangnefedd i chi. Fel y mae'r tad wedi fy anfon i, rwy fi hefyd yn eich anfon chi. Ac wedi dweud hyn, anadlodd arnynt a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os maddeuwch bechodau rhywun, y maint wedi ei maddau. Os peidiwch ei maddau, y maint heb ei maddau. Nid oedd Tomos a elwir Didymus, un o'r 12, gyda hwy pan ddaeth Iesu atynt. Ac felly dywedodd y disgyblion eraill wrtho, yr ydym wedi gweld yr arglwydd. Ond meddai Tomos, os na welaf ôl yr hoelion yn ei ddwylo, a rhoi fy mis yn ôl yr hoelion, am llaw yn ei ystlys, ni chreda fi byth. Mae'r ail olygfa, os mynnwch chi, os edrychwch chi ar y darlleniad yma fel drama, yn digwydd wythnos yn wedyn, wythnos yn ddiweddarach. A'r tro yma mae Tomos gyda gweddill y disgyblion. Ioan 20, adnod 26. Ac ymhen wythnos yr oedd y disgyblion unwaith eto yn y tŷ, a Thomas gyda hwy. A dyma Iesu'n dod bod y drysau wedi ei cloi, ac yn sefyll yn y canol a dweud, tangnefedd i chi. Yna meddai wrth Tomos, estyn dy fis yma, edrych ar fy nwylo, estyn dy law a'i roi yn fy ystlys, a phaid a bod yn anghredadyn, bydd yn gredadyn. Atebodd Tomos ef, fy arglwydd am Duw. Dywedodd Iesu wrtho, ai am I ti fy ngweld I yr wyt ti wedi credu. Gwyn ei byd yr rhai a gredodd heb iddynt weld. Yr oedd llawer o arwyddion eraill yn wir a wnaeth Iesu yngwydd ei ddisgyblion, nad ydynt wedi eu cofnodi yn y llyfr hwn. Ond mae'r rhain wedi eu cofnodi, mwyn I chi gredu mai Iesu yw'r Meseia, mab Duw, ac mwyn I chi, trwy credu, gael bywyd yn ei enw ef. Un harwen at ein gwyddiau bore yma, emyn 600 o ganeuon ffydd. Distewch cans mai presenoldeb Crist
y sanctaidd un ger llaw. Gweddiwn. Dduw, cariad a thrigaredd, gelwyr ni i fod yn bobl i ti. Fel aelodau o'th deulu gweddiwn dros eglwys Iesu Grist drwy'r byd. Fel y bydd dy bobl ym mhob man, yn ffyddlon eu tystiolaeth, yn ddiwyd i gwasanaeth, ac yn un mewn cariad, fel y byddont oll mewn gwirionedd yn gorff Crist yn y byd. Gweddiwn dros y byd yr wyt ti'n ei garu, y bu Crist farw drosto. Arwain lywodraethwyr y cenhedloedd, iddynt ymdrechu dros gyfiawnder a rhyddid. Trigarha wrth y tlawd, y di-rym, y newynog a'r gorthrymedig. Cynorthwya ni i ofalu am ein gilydd, i warchod bywyd dy gread, ac i geisio bob amser gyflawni dy ewyllus di. Gweddiwn dros ein cenedl, a phawb sy'n llywodraethu trosom yn lleol ac yn genedlaethol. Iddynt wasanaethu cymdeithas gyda doethineb, diwydrwydd a gostyngeidrwydd. Na ad i neb yn ein gwlad gael ei dirmygu, i herlyd neu camdrin, ond gad i reol dy gariad ath drosduri di, liwio ein bywyd cyffredin. Gweddiwn dros y rhai sy'n mewn angen, dros bawb sydd yn wael, yn unig ac mewn trallod, a thros bawb sy'n wynebu ange. Yn enw yr un a gymerodd ein gwendidau, ac a ddi gymaeth ein clefydau, ro iddynt dy gysur ath dangnefedd. Cofiwn yn ddiolchgar am bawb a ymadawodd ar bywyd hwn mewn ffydd. Cadw ni gyda hwy mewn cymundeb â Christ ein harglwydd atgyfodedig, ac arwain ni oll yn y diwedd i wledda gyda thi yn llawenydd dy deyrnas dragwyddol, trwy Iesu Grist i'r hwn gyda thi o dad ar ysbryd glân, y bo clod ac yn rhydedd dros byth. Offrwm o'n ein gweddiau distaw personol i'r arglwydd, ac fe unwn y gweddiau hynny
gyda'r patrwm o weddi a roddodd Crist i'w ddilynwyr cynta. Ein tad, ar hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwnele'r dywyllus, megis yn y nef felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn innau un dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti o'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Emyn 493 o ganeuon ffydd, mi dafla maich o ddiar fy ngwar. Dwylo. Trwchwch arnyn nhw. Dim dwylo ni ddim yn fwy pwysig na chydrannau eraill ein cyrff. Am o'n i, mae pob rhan o'n corff yn ddibynnol ar ryw ran arall ohono. Ond mae'n dwylo ni wedi cael ei disgrifio fel llaw forynion yr ymenydd. Hynny yw, mae'n ymenydd ni yn gwneud penderfyniad, a mae'n dwylo ni yn ymateb mewn gweithred. Mae yna bwysigrwydd arbennig i'n dwylo ni. Ac hefyd y ffordd mae'r gair llaw neu dwylo wedi treiddio ein hymadroddion. Mae yna gymaint o ymadroddion, mae yna idiomau lu sy'n sôn am ein dwylo ni. I ni'n rhoi help llaw wrth gynnig gwasanaeth.
Os y'n ni'n brofiadol mewn rhywbeth, y'n ni'n hen law. Os y'n ni'n bryn o rhywbeth, y'n ni'n waglaw. Os y'n ni'n gorthrymu rhywun, y'n ni'n llawdrwm. Os y'n ni'n ddiog, y'n ni'n lleisi dwylo. Mae rai idiomau'n fwy cyfarwydd yn y Saesneg. Mae'r Saeson yn sôn am right-hand man. Ymddwyn fel rhywun high-handed. Dealt a poor hand. Cri yn y llynges oedd all hands on deck, mae'n debyg. A mae pethau mewn llaw, in hand. Mae gennym ni hwnna yn Gymraeg hefyd. Ni'n sôn bod rhywbeth, rhyw weithred neu rhyw waith, gennym ni mewn llaw. Ni'n sôn am ddwylo glân, neu llond llaw o waith. Gallwch chi ddisgrifio plentyn afreolus fel rhywun sy'n llond llaw. A heddiw mae cymaint o bobl yn gweithio gartre, maen nhw'n gweithio yn llawrydd. A wrth gwrs, dros yr wythnosau diwetha, mae golchi'n dwylo wedi bod yn bwysig. Ond mae'n ystyr dyfnach iddo fe, yn oes e? Golchi'n nwylo o rhywbeth. Adles, wrth gwrs, o weithred Pontius Pilate, bod ni'n gwrthod wneud dim byd a rhywun neu rhywbeth, golchi'n dwylo ohonyn nhw. Athro neu athrawes yn gofyn cwestiwn, yw dosbarth dwylo i fyny. Dwylo i fyny gewch chi mewn plismon drama neu gangster. Neu os ych chi'n amharod neu methu wneud rhywbeth, yn aml iawn falle newn ni sôn bod ein dwylo ni wedi cael ei clymu. Hynny yw, mae nwylo wedi cael ei clymu allai wneud dim i'ch helpu chi. Yn y byd crefyddol neu'r byd ysbrydol, mae yna ddefnydd ehangach o'r gair. Dwylo ynghyd, i ni'n gweud wrth annog pobl i weddio. I ni newydd canu am Iesu ar y groes fe roes ei ddwylo pur ar led. Mae darlun Albrecht Dürer o'r dwylo mewn ystym gweddi, dwy law yn erbyn sydd yn y darlun. Pan mae Iesu'n sôn wrth ei ddisgyblion am wneud â'i oni, ond i beidio â chyhoeddi hynny wrth y byd a'r betws, mae'n sôn am beidio â gadael i'r llaw chwith neu'r llaw aswy, gadael i'r llaw dde wybod be mae'n wneud. Drwy'r ysgrythyrau, ni'n cael y darlun yma o ddwylo glân. Dwylo glân a ffyr ei galon, mae'r salmydd yn dweud. Yn fwy felly na'r un rhan arall o'n cyrff. Mae'n deg dweud bod y gair llaw neu'n dwylo wedi treiddio mewn i'n lleferydd cyffredin. Y byd natur mae synhwyrau'r anifeiliaid yn llawer mwy effeithiol na'n rhai ni. Enghraifft, dyw'n golwg ni ddim mor bell gyrhaeddol a golwg yr aderyn. Dyw'n dawn ni i arogli, ddim hanner mor sensitif a thrwy'n ci. Dyw'n cliw ni yn ddim byd o'i gymharu â chliw clustau ceffyl. Ond rydyn ni'n fwy medrus na'r anifeiliaid mewn un peth. Rydyn ni'n fwy medrus na'r anifeiliaid gyda'n dwylo. Y pethau gallwn ni cyflawni yn dwylo. Mae'r gair llaw nid yn unig yn rhan o'n geirfa cyffredin, ond mae hefyd yn y byd ysbrydol ac yn y byd crefyddol yn meddu ar ryw rôl defodol. Mae llaw yn y byd neu yn y meddylfryd crefyddol a rhywbeth sy'n bolaidd iawn. Ysgwyd, dwylo, rhywbeth dyn ni ddim yn wneud ar hyn o bryd, gyda goblygiadau y feirws mae arno ni. Ond mae'r hen arfer o ysgwyd dwylo yn deillio'r arfer o ddangos i rywun bod chi ddim yn cario arf. Digon tebyg i'r saliwt yn y byd militaredd, sef yr hen arfer o godi faesor o flaen eich wyneb mwyn dangos pwy o'ch chi, a dangos eich bod chi'n dod yn waglaw heb guddio unrhyw arf. I ni'n chwifio dwylo mewn cyfarchiad, chwifio dwylo mewn ffarwel. I ni'n plethu dwylo mewn priodas.
Deuddyn yn dod at ei gilydd ac yn arwydd o cae hynny gyda'r symbol o blethu dwylo. Pan ein ni'n ordeinio gweinidogion, i neilltuo nhw i roi waith arbennig, i ni'n arddodi dwylo ar eu pennau. Dyw ein dwylo ni byth yn segur. Meddyliwch be mae'ch dwylo chi wedi ei gwneud dros y blynyddoedd. Meddyliwch am ddoniau pobl gyda'i dwylo, dawn y pianydd, dawn y cerflunydd, dawn y peintiwr, dawn y llawfeddyg, dawn y crefftwr. Ie, defnydd o'n dwylo. Dwi ddim eisiau plymio i unrhyw athrofniaeth neu athrawiaeth dwfn y bore yma, ond yn syml eich cael chi i ddychmygu dwylo Iesu. Mae'n siŵr bod y milwyr wrth y groes wedi sylwi ar ddwylo Iesu, wrth iddyn nhw eu hoelio nhw ar bren ar ddydd Gwener y Groglith. Ac am hynny fe sylwon nhw mai dwylo a dreuliodd y blynyddoedd coll hynny, sef 10 mlynedd ar 20 cynta ei fywyd yng ngweithdi'r Saer yn Nazareth. Ac o dreulio'r holl blynyddoedd hynny yng ngweithdi'r Saer yn ymdrin â choed, am hynny roedd dwylo Iesu yn dwylo eitha caled. Wedi arfer â gwaith corfforol, wedi bod yn ymarferol a'i ddwylo. Tebyg iawn mae rhyw ddwylo caled felly oedd gan y pysgotwyr hefyd. Pedr, Andreas, Iago ac Ioan, pobl a weithiodd gyda'i dwylo. Ac efallai mai syndod i'r milwyr wrth y groes, oedd sylwi mai nid dwylo rhyw gryfyddwr proffesiynol, nid un o arweinwyr o gwahanol garfannau o fewn crefyddau'r ymerodraeth oedd dwylo Iesu. Na, nid dwylo un o acolytes y deml yn Jerusalem oedd hwn, ond dwylo rhywun oedd wedi bod yn y byd mawr y tu allan, a gweithio gyda'i ddwylo. Nawr, yn y byd Roegaidd ac yn y feddylfryd Rhufeinig, rhywbeth israddol iawn oedd gwaith corfforol. Os oeddech chi'n gorfod gweithio fel ceithwas neu was, ymdrin â gwaith corfforol yn ddyddiol, roeddech lle chi yn y cymdeithas rhywfaint yn is na phobl eraill. Nid rhywbeth i ymfalchio ynddi, ond rhywbeth i'r gweision a'r caethweision oedd gwaith llaw. Roedd Plato ac Aristotle, y meddylwyr ar uchel hynny ym myd Groeg, i'r ddau ohonyn nhw, rhywbeth israddol iawn oedd gwaith caled ymarferol, rhywbeth sarhaus. Yn yr hen fyd hwnnw roedd gan gymdeithas haenau dosbarth, a'r haenau o fewn y dosbarth yn amlwg iawn. Meistri, arglwyddi, gweision a chaethweision. Rhai dynion yn ymhyfrydu yn eu rhyddfreintiau, bod i dwylo'n rhydd, a rhai yn gorfod ymdrin â'r tasgiau diflas, caled, hynny, y tasgiau oedd yn syrthio i'r gwas neu'r ceithwas. Nawr, dyma chi'n o ergydion yr ymgnawdoliad, bod Duw wedi dod yn ddyn, bod Duw yn trochi i ddwylo, os mynnwch chi, na chi idiom arall, bod Duw yn trochi ei ddwylo yn ein byd yn Iesu o Nazareth. Mae'r apostol Paul yn sôn am Iesu yn cymryd arno ffurf ceithwas. Yn ddiweddarach yn sancteiddio bywyd dynol ac yn sancteiddio gwaith dynol. Dyma'r Duw oedd yn fodlon trochi ddwylo, beiddi ddwylo. Nôl at ddwylo Iesu eto. Dwylo caled, ie, ond am hynny, gallai ddychmygu dwylo Iesu fel dwylo tyner hefyd. A pham lai, gall dwylo fod yn galed ac yn dyner, heb fod yn feddal. Pan o'n i'n gaplan yn y fyddin, o'n i'n sylwi'n aml wrth roi cymyn i filwyr ar ei dwylo. I caledwch amlwg, roedd yr un dwylo hynny mor barod i estyn help i'w gilydd. Neu wneud daioni. Rhannu losin gyda phlant ar y strydoedd yn Gogledd Iwerddon.
Taflu pêl neu cicio pêl gyda plant yn Bosnia. Neu estyn sigaret i hen ddynion wrth ochr y ffordd yn Irac. Be synnwch chi? Ac be synnes i? At yr allu yma i fod yn galed, ond yn dyner ar yr un pryd. Ie, dwylo caled, ond dwylo tyner hefyd. Ac wrth feddwl am ddwylo Iesu, wedi'r holl flynyddoedd hynny o weithio yng ngweithdi'r saer, yr un dwylo a roedd y masnachwyr allan o'r deml gyda'r chwip, yn gallu cyffwrdd â phobl yn dyner. Cyffwrdd a merch Jairas a trosglwyddo bywyd iddi. Cyffwrdd a'i ddisgyblion a chynnig ei ras a'i feddeiant iddynt. Codi ei ddwylo mewn bendith a throsglwyddo ei ysbryd iddynt. Ie, dwylo caled, tyner, ond dwylo archolledig, dwylo clwyfedig. Yr apostol Thomas yn ei amheuaeth, yn ei amharodrwydd i gredu mor sydyn, neu mor rhwydd ar apostolion eraill, yn gofyn y cwestiwn, digon naturiol, pan welaf ôl yr chwylion yn ei law. A phan welwn ni neu cysidrwn ni ôl yr chwylion yn llaw yn hyrglwydd, mae Iesu fel petai yn ein cyfarch, ac yn dweud wrthyn ni, dwi wedi dioddau hefyd. Dwi wedi dioddau hefyd. Meddyliwch am y ffaith syml yna. Iesu yn dangos ei ddwylo a'r geiriau rwy wedi dioddau hefyd. Mae geiriau Iesu yn ei artaith ar y groes. Y cri dynol iawn yna o waelod ei enaid. Geiriau i famiaeth, geiriau Aramaig. Eloi, Eloi, lama sabachthani, fynyw, paham y gydewaist. Efallai ein bod ni yn ein poen ar ambell adeg, yn ein dioddefaint ar achlysur arall, wedi profi ryw artaith hollol di-ystyr. Falle bod ni wedi profi poen corfforol neu aflonyddwch meddwl. Ac yn aml iawn yn ein bywydau fe gewn ni'n temtio i feddwl, wel, does neb yn deall, neu ble mae fy arglwydd i yn hwn i gyd. Ac ar y dyddiau hynny pan ni'n cael ein temtio i golli golwg ar Iesu, i ame, i golli ffydd. Mewn cyfnod felly, profiad o boen, aflonyddwch enaid yn ei ysbryd. Ar y adegau hynny, ni'n sylweddoli bod Iesu ddim yn trigo mewn rhyw fyd dedwydd arall, ymhell o sŵn a phoen y byd. Yn hytrach na'n cyfarch ni fel rhyw lais dramatig, clir o'r nefoedd. Ar yr adegau hynny, mae Iesu yn ffigurol efallai, yn agosau atom yn y cyfnodau di hynny. Ac mae'n cynnig i ni golwg ar ei ddioddefaint ei hun. Ac yn ei ddwylo, yn dweud wrthom, rwy wedi dioddau hefyd. A mae'r profiad yna bod Iesu wedi dioddau gyda ni a throsto ni yn un o fendithion mwyaf ein ffydd. Ein dwylo, rhodd gan Dduw. Dwylo Iesu, arwydd tragwyddol o'i ddioddefaint trosom. A'r un dwylo hynny sy'n cynnig i ni gras, nerth, maddeiant a iechyd. Yn enw Duw, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Moliant i Dduw, y Tad a'n creodd ni. Moliant i'r Mab, yr Iesu a'n prynodd ni. Moliant i'r Ysbryd Glân am ei ddoniau i ni, o drindod sanctaidd, cadw a chymorth ni. Ewch mewn tangnefedd i wasanaethu'r arglwydd, a bendith Duw holl alluog,
y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith yr awr hon ac yn rhagywydd. Amen.